Pamiarsa, sasampun pamargin ngudakin utawi ngabecikang pralingga Ida Betara Trisakti sane maparahyangan ring Pura Penataran Agung Padang Rata sida kapuputang, raris krama Desa Pakraman Kuning Taman Bali Bangli ngamargiang upacara pamlaspasan miwah pasupati. Petapakang Ida Sesuhunan marupa barong antuk tiga netra saha taler mapesengan Ida Betara Trilingga Yana sane dahat kapingitin olih krama ring sajebag wewidangan Bangli Kelod. Pamargin antuk ngabecikang pralinggan Ida Betara sampun kamargiang salami 63 rahina olih Anak Agung Anom Putratnyana saking Puri Kawan Bangli saha taler kawantu olih samian krama desa. Manggala prawartaka karya ring Pura Penataran Agung Padang Rata, Ngakan Nyoman Prasi Samara Bawa nlatarang, ring sajeroning pamargin upacara pamlaspas miwah pasupati puniki kapuput olih Ida Pedanda Putra Kediri saking Griya Selat Susut Bangli. Pamargin upacara inucap kapasaksi ring niskala antuk kawentenan kalih arca lingga saking Desa Pakraman Manuk Susut miwah Desa Pakraman Siladan. Upacara pamlaspas miwah pasupati pralingga Ida Betara Trisakti puniki pinaka pamargin sane kaping tiga. Daweg pamargin kapertama, upacara kamargiang ring warsa 1997, sasampun arca punika puput kapindoin malih. Ring dasawarsa selanturnyane, inggih punika ring warsa 2007, upacara inucap kamargiang malih, sasampun kawentenan pralinggan Ida Betara puput kabecikang. Manut kasujatiannyane, pralingga Ida Betara sane kamargiang upacara wantah pinaka pindoan pralinggan Ida. Pralingga sane riin kakantenang sampun nenten becik ring kawentenan palinggihan, raris kagenahang ring gedong. Ini adalah prosesi yang ketiga kalinya. Yang pertama adalah 1997, yang juga yang mengerjakan anu, sakral ini adalah juga beliau, Anak Agung Anom Putra Arjana. Kemudian yang kedua tahun 2007, jadi 10 tahun kemudian. Dan sekarang adalah prosesi yang ketiga. Jadi, kalau dilihat perjalanannya sudah hampir 22 tahun. Jadi, madeg Ida Betara. Yang sesungguhnya duplikat yang lama itu masih ada, tetapi dengan kondisi yang sudah agak keropos dan masindeb di gedong panyineban. Manggala prawartaka karya Ngakan Nyoman Prasi Semara Bawa, pralingga Ida Betara Trisakti madue cihna sane matiosan ring sajeroning kawentenan pralingga sesuunan sane wenten ring Bali. Pralingga Ida Betara Trisakti puniki marupa barong ketet antuk tiga netra. Ring wewidangan Kabupaten Bangli kakantenang wantah kalih pralinggan Ida Betara sane marupa barong antuk tiga netra. Tiosan ring Desa Pakraman Kuning, pralinggan Ida Betara sakadi punika taler malinggih ring Desa Pakraman Pengotan. Pralinggan Ida Betara ring Desa Pakraman Pengotan kajantenang pinaka manggalaning jagat ring kawasisan niskala sajebag ring wewidangan Bangli Kaja. Tiosan punika pralinggan Ida Betara ring Pura Padang Rata kajantenang pinaka manggalaning jagat antuk kawisesan ring sajebag wewidangan Bangli Kelod. Taler ring wewidangan Bangli Tengah magenah ring Pura Dalem Purwa sane kaempon olih Desa Pakraman Kawan. Beliau lazim disebut dengan Betara Tri Linggayana atau Trisakti karena beliau mapangaksian tiga. Di Kabupaten Bangli cuman ada dua. Di Desa Pakraman Pengotan, Kecamatan Bangli, sebagai penguasa kekuatan Bali, Bangli Utara. Di sebelah selatan berstana di Pura Penataran Agung Padang Rata, Desa Pakraman Kuning, sebagai pemberi kekuatan Bangli Selatan. Dan kalau tidak salah, sepengetahuan kami, untuk pemberi kekuatan Bangli Tengah berstana di Dalem Purwa, Kecamatan Bangli, yang diempon oleh Desa Pakraman Kawan Bangli. Ida Betara Trisakti sane maparahyangan ring Pura Penataran Agung Padang Rata puniki kaaptiang ledang mapaica wara nugraha Ida antuk ngicenin tamba majeng krama sane nunas tamba. Ngakan Prasi nlatarang, kantos mangkin genah iriki akeh karauhin olih krama lokal, wiadin saking dura Bangli antuk nunas tamba ring Ida Betara Trisakti. Krama sane rauh taler kawantu olih pamangku pura. Indrawan.